Assalamualaikum Bapak. Selamat siang. Apakah benar ini nama Bapak Farhan dari Ibu Sarada Galuh? Umurnya 20 tahun kan Pak? Ya. Alhamdulillah Ibu, terima kasih atas waktunya dan mohon maaf bila mengganggu waktu istirahat Ibu. Semoga Ibu cepat sembuh dan kembali lagi berkumpul bersama keluarga. Jika Ibu butuh saya, Ibu bisa manggil saya di ruang perawat atau menekan tombol yang sudah disediakan di bagian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya di sini akan melakukan tindakan memberikan cara batuk secara efektif ya Pak. Tujuannya yaitu untuk menghilangkan dahak sehingga pernapasan Bapak lancar. Di mana? Lamanya tindakan sekitar kurang lebih 10 sampai 15 menit ya Pak. Sebelum melakukan tindakan, apakah Bapak sudah siap dan setuju? Bisa. Ini tindakan juga kalau Bapak perlu ditanyakan. Tidak. Oke, baik Pak, saya mulai tindakannya ya Pak. Nggak, iya, masih ini. Harus disuang kasih apa? Harus kasih nanti. Jadi benar-benar bukan ada kamu punya kok. Ini lagi persiapan anak. Kalau ini aku mau bawa apa? Jauh kalau itulah. Mana di sana? Saya di atas. Atas handphone apa? Di atas nih. Ya Pak, boleh. Langsung duduk tegak posisinya. Silakan dulu ya Pak. Assalamualaikum. Akan memasang perlakuan dulu ya Pak. Ya. Aku mulai di paus. Sebelum Tapi tindakan dia. Bapak, saya akan posisi dulu ya Pak. Cuci tangan aja tuh. Pas itu di itu. Enggak di paus. Pulangnya lagi. Jadi langsung nggak dipaus. Berarti langsung ngobrol sama kawan. Boleh. Rara. Baik Bu, perkenalkan nama saya Baik Pak, itu tahap pertama yaitu Bapak menarik napas dalam-dalam selama 2-3 kali. Setelah itu menghembuskan napasnya melalui mulut ya Pak. Saya akan contohnya ya Pak. Satu, dua. Saya contohkan ya Ibu, Oke, Bapak paham? Setelah saya Paham. mencontohkan. Nah, Bapak bisa langsung mempraktekannya ya. Apa enggak? Baiklah, tindakan selanjutnya yaitu batuk secara efektif. Sebelum dilakukan tindakan itu Bapak akan saya contohkan dulu ya Pak. Baik, pertama Bapak tarik nafas dalam-dalam. Setelah itu tahan selama 3 detik. Lalu bekukan dengan cepat dengan menggunakan otot paha, perut, dan bokong ya Pak. Seperti ini. Kumaha batuk dengan bokong. Otot. Seperti itu ya Pak. Bapak mungkin bisa Ini tadi apa tahu berarti lanjut lagi. Maksudnya enggak dijeda. Oke. Tarik nafas. Tadi dari mana? Tahan. Oh iya benar. Hembuskan. Batuk Dari dengan cepat. buka dari can buka Bapak bisa langsung aja. dalam
Menarik nafas dalam-dalam, tahan 3 detik. Terus Kemudian dulu ya Pak. buat condong ke depan. Benar? Terus baru batuk dengan cepat. Membatukkan dengan cepat. Sok, ya. Baik Pak, buka masker, apabila terima kasih. tindakannya Pak, sudah pakai sehat, dulu, Pak. kita batuk efektif. Boleh lagi. Boleh, Ibu. Ya, Pak. hanya dilakukan oleh orang profesional. Itu kan ada cahaya, Mas. Itu langsung boleh Ibu baik dulu ya. Iya, gimana di pause ya? Mau dulu atau mau berbaring? Pak. Saya akan bereskan dulu ya Pak. Ya. Yang tadi geng nyontoh gak bener. Nah, kurang bener kayak kayak gini nyontoh tempe belan dia. Muskat tuh. Mas tadi kemana? Sini ada lo. Sini. Dulu ya. Ini capek. Berarti dibuka masker mencontoh 1, 2. Boleh Ibu mengikuti? Selanjutnya ada tahap kedua, Ibu bisa menarik napas dalam-dalam, tahan 3 detik. 3 detik. Mulut. Boleh Ibu? Oh iya anjing, mati dari air tadi mah. Ibu, dulu sudah selesai. Ini kenapa mulai? Ini Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan? Ibu lihat ya. Nyaman ya Pak? Ya. Baik Bapak, mungkin tindakannya sudah selesai. Apabila Bapak membutuhkan sesuatu, Bapak bisa panggil saya di ruang perawat ya Pak. Ya. Atau ke chatbot di sebelah kamar-kamar tidur Bapak Ya. ya Pak. Saya mohon pamit undur diri, semoga Bapak cepat sembuh dan semoga dapat bertemu dengan keluarga. Baik Ibu, selanjutnya Assalamualaikum, saya akan. Pak. Hei.